Noksao changsata ia Sangma video channel-ona. An·ching da·alo skie ra·skagen. Iano past perfect tense-ko nikengamo. Past perfect tense-ko skie ra·skana. Past perfect tense-ara maia, iani gimin da·o an·ching niangskagen. Kan·dike talachengna ne. Past perfect tense-de re·anggimin somoio kam gipin a·bachenga skang chu·sok man·gimin ba dakman·gimin kamko mesokna jakkala. Jeke, jensalo angni ripeng sokbaha, anga angni misako cha·man·aha. Jensomoio angni pagipa sokbaha, anga kamko ka·man·aha, dakemo. English agangenchim ong·ode, I had taken my dinner when he arrived. Jensalo ua sokbaha, anga angni misalko cha·man·aha, dake ong·genmo. An·ching joljol skie ra·skagen. Subject plus had, H-A-D, had, plus third form of the verb. Third form of the verb. Iamo. Subject plus had, third form of the verb. Ino third form of the verb. Iani gimin namchi talachengna ne. Third form of the verb-na dakgipade done, come, example mesokatenga, come, gone, iarangmo. Ia minggittamko mesokatengamo. Ian third form. Third form-de ian ong·aigen. Ichi iako name ma·sija ong·ode, principal verb aro maia ingipako anga video tariaha. Iako iange nibo, iako. Iako anga tariaha. Iako do, did, done, come, came, come, go, went, gone. Iako anga video tariahachi. Nina gita man·gen. Da·o an·ching joljol iangskagen. Iano anga person donsojok, person, first person, second person, third person, singular number, plural number. Dode iako, ia gimikko ka·mao ra·bae, an·ching ka·mao ra·bae, iako subject maiba tataigenmo. Hai, dode joljol iangskagen. First person singular number. First person singular number I. Dode had, ia verb i·bagen, had, H-A-D, had. Dode third form i·bagen, done. D-O-N-E. Dode talatne. Ia subject nikenggipa mo, ia subject-ara I, ia. Uni ja·mande plus donga, had-ko ra·baha no. Ia verb-ko ra·baha. Uni ja·mande ia third form-ko ra·bajokne. Third form-ko, ia third form-ko ra·bajok iano. Ia, done. Done. Dode, Garochi agangenchim ong·ode, anga ka·man·aha, mo, anga dakman·jok, mo, matchotman·jok. Dode, iano first person plural number, bang·gipa number i·baskagen. We had done. We had done. Yeah, we had done. Toma on·chi talatne. Iano, ia subject ba mo, ia subject-ara we, aro verb ia had-ko ra·baba unona, aro uno third form of the verb done ia. Dakman·aha ba ka·man·aha mo, iako. Iano this plural singular, singular plural-naba ian had-kon jakkalaigen, mingsasan dongaia, past perfect-ode. Dode an·ching gnigipao re·baskagen. Second person-ko re·baskagen. Second person, you. You had done. You had done. Dode anga talachenggen ukoba kan·dike. Ia subject-ara you, had-ara verb, iano ra·bajok. Ia third form-ko iano done ra·baskane. Na·a ka·man·aha ba na·a dakman·jok. Ja·mande donggen ja·mande. Second person plural number, bang·gipa number i·baskagen. Inode you ong·gen, you ong·oba iade na·simang ong·gen. You had, H-A-D, had done. You had done. Ne. Iko talatangjoka mo. Na·simang ka·man·jok, na·simang dakman·jok. Iano subject nikenga kosako, ia subject, ia you, ia had-ara verb, ja·mande third form of the verb, third form of the verb-ko iano ra·babo, gittamgipao. Dode bon·kamgipako niangskagen. Third person singular number, ia singular number ne. Ia anga singular number aro ia plural number-ko chesoaha. Iano an·ching da·o joljol. Inode he, she, ja·made it. He, she, it. Ino comma on·atgen. Ino migi dakena. Inoba apsan ong·aigen. He had done. He had done. Okay. He had done. Yeah. He had done. He had done. Chapchap ong·atenga. Da·o nikakonba mo, iano. He had done. Ua me·asa ka·manjok ba dakmanjok. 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 Ja·mande, she had done. Anga he-ni biapo she-ko donatskagen ia. She had done, ua me·chik matchotjok, it had done, matchot man·jok mo. Ja·mande plural-ko re·baskagen. Plural, third person plural number, they. Third person plural number, they. Inoba had, again, had done. Done ong·jokba mo. Ia. Subject-ara they, aro had-ara verb, ia. Third form of the verb. Third form of the verb. Ia. Ia done-ko ra·baha anga. Ia. Third form of the verb, ia done. Matchotaha, ka·manaha. Bebera na·simang ma·sigenba. Namen altua. Na·simang grammar lesson donga, grammar book donga ong·ode nokchiba, nokoba nisosaemina poraina gita man·gen. Jemangan English man·ja, grammar man·ja, iarangnasa, uamangnasa skiatengani. Unigimin nisoenggipa sakantikon mitela, an·ching gipin skiani bakona re·baskagen, saoba subscribe ka·gija ong·ode subscribe ka·e donangbo, ne, mitela.